Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue dans l'émission Koz pou nou. Oui, Koz pou nou. Cette semaine, Koz pou nou reçoit des artistes. Ouais, nou reçoit un artiste là, mais tout à l'heure, li sera pas tout seul parce que tout à l'heure, nou nora dé dalon va vni avèk li parce qu'aujourd'hui, nou sa fé de la musique, nou sa fé du live directement ici même dans le studio de Kanal Austral Télévision, Kanal Austral TV, kanalaustral.tv. Kanal Austral Nouvelle Génération, quoi, hein. Aujourd'hui, l'artiste que l'on reçoit dans cette émission Koz pou nou, sa koz in pé pou nou. Et à mon avis, sa bien koz kréol pou nou, parske li dan bann mizik la, la, sé de la mizik kréol, sé de la mizik purement de chez nous. D'ailleurs, son album qui vient de sortir s'appelle La musique séga. Son nom, c'est Martial. Et il est là avec nous aujourd'hui, Martial. Koman i lé, Martial ? Lé la mèm, bonjour. Banna la dèrièr laba, bann dalon mèm, té Martial. Sé pa in nom abitièl, sa, hein ? I trouv pi in nom konmsa, koméla, hein ? Té, bin, i trouv pi, i trouv pi. Ah, i trouv pi. An fin de kont, bin, moin na dé prénom, mi apèl Philippe. Ah, hein. Mon prénom, mon nom, sé Fitol. Fitol. Fitol Philippe, é mon dézièm prénom, sé Martial. Donk, kan moin té lékol, banna té apèl amoin plis Martial, donk, ma préfèr donn mon nom de scène, Martial. Dakor, hein. Mé néna in kouzin osi i apèl Martial, bin, fé in ti koukou. Koukou. Hein. É out album ke mintnan la, hein, i apèl La musique séga. La musique séga, oui. Hein. Un album de cinq titres, hein. Cinq titres, un maxi CD, oui. Un maxi CD. Lé sorti néna konbien de lontan, sa ? Té, bin, néna in moi, a pèn. Hein, gard koman sa la sorti, néna konbien de lontan ? La sorti le 15 désanm. Le 15 désanm, hein, le 15 désanm, la fé prèsk 2 moi la. Voilà, prèsk, oui, prèsk 2 moi la, avèk in jakèt an vèr, parske sé le signe de l'espérance, konm i di banna, i èspèr ke na dé shoz va arivé, koi. Oui, bin, dé shoz la arivé an vèr, an blé osi. Mé apré, sé dé koulèr ke, bin, konm i yèm osi, an fèt, ouais, é voilà. Ouais, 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 hein. É un album, un maxi CD, hein, tout à l'heure, nou la di, hein, avec plusieurs morceaux, majoritairement séga, puisque l'album i apèl La musique séga. La musique séga, oui. Parske, an fin de kont, sé la mizik ke moin, mi resan le plis, an fèt, ouais. Séga maloya. Ouais. Bin, sé la mizik, an fin de kont, lé dan le san. Ouais, ouais. É, bin, sé sa ke, bin, pou mon promié maxi CD, ma voulu fé sa, an fèt, voilà. Ouais, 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 hein. É la mizik séga, sé le cinquième morceau de cet album. Sé le cinquième morceau, oui. Cinquième morceau de l'album. Apré, nou na dé, troi morso, i apèl konm La Case Coco. La Case Coco. La Case Coco. Coco, si ou ékout anou, sé pa out kaz, hein, sé la kaz in ot Coco, koi. An fin de kont, sé pa lé vot. Oui. An fin de kont, mi détay in pé le morso. An fin de kont, La Case Coco, sé in omaz a tout bann gramoun, an fèt, hein. Ah ouais. Parske néna dé ti flash, konm i di, La Case Coco, dan la kour néna brèd pri atèr. Mon granpèr lavé in zardin avèk brèd pri atèr, tousa dedan. É, ouais, kan i di, dan in ti pasaz, i di osi, li fim son ti kayèt su véranda, ma boush la kaz ti gramoun, dèk nou ariv, nou kri, é son ti kayèt dan son boush, tousa, ouais. Ah. É voilà, mi di, sé in omaz a tout bann gramoun ke moin la koni su mon parkour de vi. Ouais, ouais, ouais. Sé in omaz a sa, ouais. Parkour de vi, album promié, dézièm, troizièm ? Mon promié album. Promié album. Voilà. Mé kan i rogard aou, kan i ékout aou shanté, talèr la, nou la fé in ti répétision avan lémision i komans, hein, parske défoi, banna i rakont zot zistoir, i di konmsa, i répèt pa, mé répèt in ti instan solman, mé zis in ti instan. Kan i ékout aou shanté, la, on diré pa, sou in marmay i vien komansé, i vien sort la mizik, na rienk in album konmsa, non ? Oté, non, ou la galèr in ti pé partou, partou, non ? Non, néna, par kont, néna in vintèn d'ané kan mèm, nou, si moin, si la rout, hein. Ouais, ouais, ouais. É nou fé bonpé de repriz. Bonpé de repriz. Bonpé de repriz, mariaz, batèm, kominion, tousa. Hein, hein. É, bin, la, sé le promié. Sé le promié maxi CD, parske demoun té demann amoin osi, fo rakont, parske i fo, i di amoin toultan, mi fé lé morso dé zot. Ouais, ouais. É zamé ou fé de morso. Ouais, donk, bin, la pous amoin a fèr, bin, a fèr se maxi CD la. É konm i di dan nout zargo la, ou té in shantèr d'orkès, ou ? Bin, shantèr d'orkès, voilà, shantèr d'orkès, ouais. Hein, hein. Ok. Dakor. Nou la zoué in pé avèk mon dalon lé la, la, Frédéric, tousa. Ouais, ouais. Nou la zoué in pé, nou la zoué bonpé ansanm, batèm, kominion. Ouais, ouais, ouais. É la, nou tourn, o sin d'in orkès avan ? Zot lavé in orkès avan ? Non ankor. Non ankor. Non ankor. É koman i apèl lorkès ? Lorkès i apèl Métis des Îles. Métis des Îles. Ok, bin, Métis des Îles. Hein, é donk, zot i zoué in ti pé partou dan... Nou zoué in pé partou dan lil. Ouais, ouais, ouais. Nou zoué in mariaz le 17 osi, 17 févrié. Hein, hein. Bin, nou tourn konmsa in pé partou dan lil kan, bin, si banna demoun i demann anou. Dakor, alor. Voilà. De tout fason, a la fin de lémision talèr, nou va gingn lokazion de lès azot lé mésaz, lé niméro de téléfone, tout lé koordoné k'i fo pou ke si zot la bezoin d'in bon lorkès, parske lorkès, la pi bonpé koméla, hein, i kour pa lé ri, parske pou trouv in orkès pou anim in soiré koméla, la pi bonpé. Non, na pi bonpé. Parske mintnan, dopi le sono lé arivé, mintnan tout le moun i mèt le sono, i mèt DJ, i mèt tousa, mé lorkès, vréman, la pi, hein. Na pi. Bin, mé azot, zot i sort in album de séga, talèr, parske la, talèr, kan machin la di, kamarad mèm la di, té, la mizik séga, mé séga maloya osi, parske out bann mizik k'ou fé la, la, néna in sonorité maloya in ti pé dedan. Ba oui, ba, an fin de kont, lé mélanzé, lé mélanzé, parske dèk mi konpoz, néna, koman dir, otèr la, lé dan le sans, maloya, séga. Pou moin, lé dé lé indisosiab, anfin, i kol ansanm, sa, avèk moin, séga maloya, i fé pans amoin avèk in bann kamarad séga, avèk Paël Gigon, avèk Bruno, tousa, banna la sort in labèl, i apèl labèl Séga Maloya, la fé rekonèt ali par la SACEM é tousa. Mintnan, sé in vré mizik séga maloya, in mélanz dé dé. Sé in vré mizik. É mintnan, mé sa, dopi lontan, nou té koné ke séga maloya té indisosiab, séga maloya té fé pou viv ansanm. Ah, lé dé la, oui, lé dé, sé konm pantalon avèk shemiz. Pantalon avèk shemiz. Bon, solman, néna in pé d'moun, défoi, i mèt pantalon, i mèt pa shemiz, kan i sort, in. Ah oui. Ou linvèrs, sé sa plaz. Mé kwak lo maloya i pé zoué sou tousèl, pi lo séga osi sou tousèl de lot koté, mé kan i mélanz lé dé, lé gayar, in. Ah, ba, lé gayar, i fé in bon mélanz, in bon mizik. In, dakor. Alor, donk, mé dan lorkès la, zot i fé bonpé de sa. Ba, kan ou di amoin bonpé de repriz talèr la, sété dé repriz de koi, de mizik, variété fransèz, in, variété, mé an fèt, di variété tropikal fransèz osi, in. Mé nou fé di reggae, di zouk, di séga, bin, di bossa, in pé tout. Parske nou fé osi troizièm az, donk nou fé, ouais, ouais, vals, tango, tout konmsa, ouais. Tout sak i fé dansé, an fèt. Ouais, donk, zot lavé bonpé d'intèrprétasion, é dan tout sé intèrprétasion ke zot la fé dé zorkès, zot lavé osi zot kréasion, zot té shant dedan ? Non. Zot lavé pa ankor de kréasion, non, pou linstan, non, pou linstan, parske mintnan, lé shoz fé la, parske la, mintnan, néna. La, néna. La, néna, in. La, néna, lé sir ki va mèt ali dedan. Va mèt ali dedan. Bien sir. Voilà, voilà, parske a fors de shanté, sa, lézot, a in moman doné, i fo bien ke ou shant lé vot osi, in. Voilà, égzaktoman, sé pou sa ke ma sort se maxi CD la. É donk sa, sé in maxi CD Martial, lé aou, sé pa avèk lorkès, sé aou la. Lé, ouais, la, sé, sé pèrsonèl, pèrsonèl, voilà, pèrsonèl, in. Ouais. É tout sé morso la, koman la fé, la arivé la, ou la parti ékri ou mèm, oubien sinon la donn dé troi kamarad la ékri pou ou, oubien sinon ou la apèl dé troi bann zékrivèr la, néna in pé bann zékrivèr, in, mi koné pa si i di zékrivèr, in. Oui, oui. Néna in pé kriyèr, néna in pé malokèr, néna kriyèr, néna zékrivèr osi, bann domoun i ékri la, in. Oui, oui. Ou la apèl in pé banna osi ? Non, non, an fin de kont, ma la konpozé é ma la ékri moin mèm, an fèt, in, lé sink tit ke néna dési. Sink tit, mé té fasil pou ou, piske ou lé isi du mond de la mizik dopi lontan. Bin voilà, la konpozision in ti pé pli fasil ke lékritir, an fèt, ouais. Ouais, ouais, ouais. Lékritir, apré, sa va, mé solman la konpozision in ti pé pli fasil. Sak i vé dir ke ou konpoz dabor, sétadir ou fé la mizik dabor, in ? Voilà. É apré, sur la mizik, ou éséy de trouv lé tèks, mèt dési. Voilà, mé si ou trouv le tèks, mèt dési. Ouais, ouais. É apré, défoi, lé dé i vien avèk, in. Lé dé i vien an mèm tan. Konm Coco, tousa, la mizik èk le tèks la glis dirèk, sa. Dakor, alor, in. É talèr, kan ou la di amoin konmsa, dopi in bon bout de tan, ou fé de lorkès é tousa la, in. Dan tout bann foi ou la parti zoué dan dé soiré, dé mariaz, dé kominion. Forséman, in zour ou lot, la ariv aou in ti zafèr. Forséman, in zour ou lot, la ariv in ti trik. Forséman, la ariv in zour ou té pli kontan ke lézot. La ariv aou dé shoz konmsa pandan, parske 20 an lé long, 20 an a zoué la, néna forséman dé ti zanèkdot, Ah oui, néna bonpé, néna bonpé. Rakont anou in ti pé kosa i spas kan sa va la. Èske la, néna ankor maskot konm lontan, dan tan lontan lavé la ? Oui, néna ankor. Néna ankor ? Néna ankor, oui, défoi, ba, i ariv, i fo ésplik banna kosa i vé dir maskot, parske néna bonpé d'moun i ékout anou, i koné pa, in. Ba, défoi, nou sa zoué in ti mariaz, tousa, kan nou sa zoué mariaz, ba, i ariv, kamarad i di amoin, bin, mèt dé plas an plis, parske néna maskot lé la, fo aport in ti matérièl, ou sa pou èd anou, parske sé bann kamarad anou osi. Donk, nou vien, bin, mèt dé ti plan an plis pou banna. É voilà, voilà. É bann maskot la, sé pa péjoratif kan ou di zafèr konmsa, in, parske moin, ma té maskot pandan lontan, moin, in, mon Dié Ségnèr, ma té suiv lorkès, ma sa ramas lèv, baf, lèv, tout. Apré, ou aprann dedan. Voilà. É la, apré, ziska zour ou le bann moun ou fé maskot avèk, i désid de mèt aou in ti kou devan, shant aou in ti kou, fé zoué aou in ti kou gitar, in ti kou piano, in mashin konmsa. Oui, oui. In, a fors èt dedan, konm maskot, lé bien. Mé dot shoz la ariv aou pandan sé zané ke ou la fé ? Ba, i ariv, kan nou ariv, normalman, nou doi èt plasé. Lé mizisien, néna in ti plas, doi èt plasé. Kan nou ariv, ba, lé pi parèy konm lavé di anou, an fin de kont. Donk, nou oblizé adapt anou, adapt anou a sèt sitiasion-la. Mé apré, défoi, i gingn ranzé. Ah ouais. Mé si le kou, kan i ariv konmsa, normalman, lé prévi in ti plas pou lorkès. Kan i ariv, bin, le sono fine pran la plas. In ti zafèr i pouré ariv azot, mé mi koné pa si la ariv azot. Èske déza ariv azot, in zour ou lot, alé fé in mariaz, ou in kominion, in afèr, é tronp de fèt, alé la kaz in not moun ? Té sa la, non. Sa la pankor ariv anou. Mé par kont, la fine ariv anou in ta de foi ke nou tourn an ron, nou trouv pa le, koman, landroi, an fèt, in. É kan ariv, la fèt fine komansé. Kan ariv, la fèt fine komansé, donk la, lé oblizé spidé pou bransh tout le matérièl, in, é pou tout lé jan ki rogard anou, ki koné pa sa, le mond de lorkès, sé in mond bien apar, sa, sé in mond ou i fo èmé, i fo èmé, par kont, parske apré, toultan, imazine kan, par égzanp, ou zoué pratikman tou lé week-end, bin, Bin, tou lé week-end, ou lé su la rout. Tou lé week-end, ou lé su la rout, in. Voilà. É voilà, apré, i fo fé dé sakrifis kan mèm osi. Ouais, ouais. É bin, nou, nou fé sa, nou lé pa profésionèl, nou lé amatèr. Nou vé pa non pli, sé pa mon, voilà, zis amatèr, mé solman apré, lé vré k'i mank bonpé de tan kan mèm, in. Ouais, ouais, in, dakor. Sé vré k'i mank bonpé de tan. É défoi, i fo rotourn la kaz. Apré, oui. Ouais. Ah oui. Bon, apré, mi koné pa si na Coco la kaz oubien si machin. É nou, nou rotourn in ti kou la kaz, la kaz Coco. La kaz Coco, oui. Voilà, in. É pou rotourn la kaz Coco, nou apèl dé kamarad anou, dé dalon anou, non pa pou kondui pou shomin rotour, in, mé pou akonpagn anou dan loto, pou ziska la kaz Coco, nou néna in basis. Oui, néna in basis, sé Frédéric Barib, épi néna Jean-Marc avèk nou. Apré, Jean-Marc. Jean-Marc. Jean-Marc, in, ali lé si lo ti, koman i di sa, in aron ? Karon. Karon, Karon, Karon. Lé bon. Ékout, nou di, bin, vien, lo tan zot i instal anou, é nou rotrouv tout de suit apré, apré nou fé lo morso La Kaz Coco. Lé bon ? Ok. Lé bon ? Alé. Alé. Parti. Domin mi mont laò, mi sava la kaz Koko. Mon sak dési mon do, a pié mi mont dan ti santié. Ti kou d'van dan vil laò, ti romans bann ti zoizo. La ral in ti morso, mélodi la natir lé o. Domin mi mont laò, mi sava la kaz Koko. Mon sak dési mon do, a pié mi mont dan ti santié. Ti kou d'van dan vil laò, ti romans bann ti zoizo. La ral in ti morso, mélodi la natir lé o. La kaz Koko, dan la kour néna brèd fri atèr. Sitron galé, ti zoignon vèr. Lodèr zéraniom vétivèr. La kaz Koko, son ti kaz lé an boi bado. Kalité mov, lo gou péi. Léfé la natir lé o. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, lo soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, dosou son véranda. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, lo soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, dosou son véranda. La kaz Koko, dan la kour néna brèd fri atèr. Sitron galé, ti zoignon vèr. Lodèr zéraniom vétivèr. La kaz Koko, son ti kaz lé an boi bado. Kalité mov, lo gou péi. Léfé la natir lé o. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, lo soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, dosou son véranda. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, lo soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, dosou son véranda. Koko gramoun lé o, la vil pa son dada. Li yèm son maloya, viri gramoun baba. Li dans son ti séga, lo soir kan néna kaba. Li fim son ti kaya, dosou son véranda. Ébin, nou rovoila, nou rovoila, o bann dé la, nou la ropran shomin, la parti bat karé lot koté laba, in. Pétèt la kaz koko té plé pa zot. Mé an tou ka, sé bann dalon, ou fine fé in bon bout shomin avèk sa, non ? Oui. Frédéric, bin, nou la touzour, na plis d'in vintèn d'ané nou koné, nou la komans ansanm, mi anshèv dir avèk, in. Ouais, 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 in. Voilà, nou la komans ansanm. I san parske zot la pi bezoin kozé, zot la, in. Ah non, nou la pi bezoin, lé vré k'apré, in moman doné, nout shomin la séparé, lé toutafé normal par rapor travay, vi d'fami, tousa. Donk, bin la, bin, zordi, nou la rotrouv anou. Ouais, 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 ouais. Zistoman, komkoi nou la romont in ti group, Maloya Électrique, ouais, avèk Jean-Marc, Frédéric é Jojo. Si, bonjour Jojo. Gilles à la batterie. Ouais. É le ti garson de Jojo. Ouais. É koné pi. Non, le ti garson de Jojo. Le ti garson de Jojo. Eskiz anou, parske la, mi la fine oubli. Lé résan, an fèt, in, le ti group, la, lé résan. Ouais, ouais, ouais. É la, ou di amoin, sé Maloya Électrique, in ? Julien, i apèl Julien. Julien. Bin, Julien, si ou ékout anou la, nou fé aou in ti koukou, in, pi nou di aou bienvenue dans ce groupe Maloya Électrique, in. Maloya Électrique, ouais. Sétadir ke sé in mélanz de maloya, sé la ou mèt in roulèr avèk la voilà, néna la batri dedan, mé sak i domine le plis, sé karon roulèr, in. Karon roulèr, in, in. Donk, nou la voulu romèt in ti pé sa o gou di jour, parske, an fin de kont, i fé pi tro. Ouais, donk, ouais, kom nou i èm sa, bin, nou la trouv dé dalon ki èm sa osi, bin, nou mèt ansanm pou romèt sèt mizik-la anlèr, an fèt, voilà. Dakor. Alor, i fo dir ke osi desi out album, la poin de séga, de maloya éléktrik, non, pou linstan, non, na poin. Na ke du séga, in, avèk le promié morso ke nou vien d'antann talèr, voilà, i apèl La Kaz Koko. Apré, nou na in ot morso i apèl Abizèr. Abizèr, ouais. Abizèr. Sé koi, sé in kozman kouyon, sa, dédié a kèlkin oubien pa gingn di ali an fas, non, mé sa, sé in morso, sa, sé in morso. Non, bin la, an fin de kont, sé in zistoir ke la ariv amoin, an fèt, ouais. Nou té antrin aprésié dan in bar, é le gars, tout de suit, li la énèrvé. Apré, la komans batay in ti pé. Mé solman, kom li té in ti pé pli kosto, li té fé karaté, é bin, ouais, mi di, oh, i gingn pa k'in gars koman. Donk, sé pou sa ke ma fé se morso-la, Abizèr, an fèt, ouais. Ouais, ouais. É apré, mi di, dèk ou pratik konmsa, mi di, oh, ou doi pa abiz lé jan, an fèt, ouais. Mi di, oh, sa, sé in spor de konba. Ou doi, normalman, gard out kalm. Ouais, ouais. Pa abiz lé jan, épi ou doi rèspèk out proshin. Ouais, ouais, ouais. Bien sûr, bin, lé jan i fé du karaté, zénéralman, karaté, pardon, i aprann azot a métrizé. Métrizé, voilà, exactement. Mé apré, néna in pé i ariv pa, in, sa, sé kom partou, sa, in. Non, mé apré, sé in istoir, mé nou, voilà, voilà. In. É Santiman Kèr ? Bin, Santiman Kèr, sé pou, bin, té pou ma kopine, an fèt, ouais. Ouais, ouais. A lépok, kan nou té ansanm, bin, ma ékri morso-la pou èl. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Lé bon, alor, OK. La mizik séga ? Bin, la mizik séga, parèy, bin, i rakont in pé sak mi resan atravèr sèt mizik-la. Ouais, ouais. La mizik séga, bin, kom di dan in pasaz, i di, la mizik séga lé dan mon san. Dépi tan pti, granpapa, momon té i dans lo pié atèr, et cetera. Mé voilà, la mi di, dan sèt mizik-la, mi ésprim amoin pou dir ke, bin, koman mi èm sa, koman mi èm la mizik séga la. Koman mi èm la mizik séga. Voilà. In, an tou ka, moin, mi sa di aou mèrsi parske erèzman, na demoun kom ou ankor pou fé an sort ke nout séga na de lavnir. In, ah oui, ah oui, parske, bin, sa lé, imazine ke tout bann jenn marmay i lèv, ke, mé, la, té fé dot morso, koi, bann morso i fé in bonpé dézord la, in. Alor ke séga, sé nout patrimoine. Ah oui, mé moin, mi di, oh, pou moin, sèt mizik-la, bin, lé, kom mi di, lé dan le san, in. Maloya, tousa, pou moin, sa lé trè inportan. Ouais, ouais. Apré, mi èm tout mizik, in, bin, mi èm reggae, salsa, jazz, tousa, mi èm sa, moin, mé solman, apré, sé la mizik ke mi défann le plis, la mizik mon péi. La mizik séga. Voilà. In, in. Dakor. Apré, néna in morso ke, in instan, nou va rapèl in ti kou nout bann dalon, voilà, out bann dalon, le basis, le batèr, le batèr su in karon. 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 É le morso i apèl Laba. Laba, oui. Laba. Ouais. Sé kom morso de, koman i apèl li, boug-la ? Laba. Goldman. Goldman. Oui, Goldman. Laba, an fin de kont, sé in morso ki parl in pé de guèr, an fin de kont, in. Ah ouais. Tout sak i pas an se moman dan le péi déor. É par kont, se morso-la, na apépré 10 an de sa, ma ékri se morso-la. Ah bon, té in pé vizionèr, alor ? É la guèr i kontinié ankor. Ou té vizionèr oubien sinon, non, pétèt pa vizionèr, mé la guèr i kontinié mèm, i arèt pa. Non, pétèt pa vizionèr, mé apré, mi di, dèk ou gard laktialité, toultan ou antann la guèr i pèt, ti marmay, tousa pou pléré. I fé, a in moman doné, bin, i fé mal kan mèm. Bin, donk, ma inspir amoin de sa, an fèt, pou ékri se morso-la. Dakor. In morso i apèl Laba, in. Alor, tousa i fé parti de out album, in, Martial, la mizik séga, in album, mi oi in kod bar, ki pé rotrouv ali in ti pé partou dan tout lé bak. Oui, la, lé dan tout lé bak, la, le maxi CD. Dakor, alor, in. Pé trouvé, in. Alor, sa, sé in morso ke, parske lé pa ékri dèrièr, pétèt ékri andan, ma pa ouvèr ankor, mé sé in morso ke ou la anrozistré ousa, sa ? An fin de kont, la anrozistré la kaz Pascal Mardemoutou. Ouais, shé Pascal Mardemoutou, é lé mixé Studio Oasis, Saint-Louis. Dakor, OK. In ? La Rivière. Bon, in, in. É dé klip, pou linstan, ou la poin ? Pou linstan, pankor fé lo klip. Pou linstan, pankor fé. Pou linstan, pou linstan, nou fini lalbom. Voilà, nou kalm in ti pé, apré nou repran, apré. Sé pou sa lé jan ki rogard aou zordi la, na linprésion de dir, ah, mé pankor vi boug-la ditou dan in klip shé Kanal Austral, mé i inkièt pa zot, bientô va ni, hein. Bientô va ni, bientô va ni. É pandan tout se tan-la, sé kèlk semèn avan lo klip i ariv, nora an tou ka dé live ke zot nora lokazion de voir, lé live ke nou la fé, hein, zordi, la, ki sera retiré de lémision é sera difizé shé nou. Donk, ou nora osi dé klip de mizik an live dirèkteman. Oui. Hein, lé in ti pé méyèr parske i reflèt vréman la réalité. É sé la ou koné kan boug i shanté oubien i pa shanté. Sé vré, sé vré, sé vré. Mé, oui, oui, mé apré, mi di, sa mi trouv ke lé bien avèk Kanal Austral, Piment TV, bin, i mèt in pé de bann ti zartis konm nou anlèr, an fèt, hein. É bin, si na poin zot, mé nou lé in pé dan fénoir, an vré. Anou trish pa, nou. Mèrsi, Kanal Austral. Anou trish pa, nou, hein. Bin, ékout, sak nou fé, nou fé, nou apèl bann in ti kou. Épi apré, nou fé in ti kou lo morso laba. Apré, nou revien. Lé bon ? Ok. Ok, alé, lé parti. Laba dèrièr la mèr, na pèp la pou soufèr, lo mal la pou régné, Bondié fo rouv lo zié. Zanfan kan zot lé né, zot kado in pistolé, i grandi dedan la guèr, Bondié fé in manièr. Laba dèrièr la mèr, na pèp la pou soufèr, lo mal la pou régné, Bondié fo rouv lo zié. Zanfan kan zot lé né, zot kado in pistolé, i grandi dedan la guèr, Bondié fé in manièr, fé in manièr, Bondié, pou sov limanité. Sièl la inn donn kèr tout bann diktatèr, fé in manièr, Bondié, pou sov limanité. Fé rant in takon lamour dedan zot kèr, fé in manièr, Bondié, pou sov limanité. Sièl la inn donn kèr tout bann diktatèr, fé in manièr, Bondié, pou sov limanité. Fé rant in takon lamour dedan zot kèr. Laba dèrièr la mèr, la bonm la pou pété, zinosan la pou péyé, ti zanfan la pou pléré. La guèr, la relizion, la pou détrui in nasion, lo san la pou koulé, Bondié, ousa ou lé ? Laba dèrièr la mèr, la bonm la pou pété, zinosan la pou péyé, ti zanfan la pou pléré. La guèr, la relizion, la pou détrui in nasion, lo san la pou koulé, Bondié, ousa ou lé, ousa ou lé, Bondié, pou sov limanité. Sièl la inn donn kèr tout bann diktatèr, ousa ou lé, Bondié, pou sov limanité. Fé rant in takon lamour dedan zot kèr. Laba dèrièr la mèr, la bonm la pou pété, zournalis lé anlévé, otaz lé égzékité. La guèr, la relizion, la pou diviz in nasion, lo san la pou koulé, Bondié, ousa ou lé ? Laba dèrièr la mèr, la bonm la pou pété, zournalis lé anlévé, otaz lé égzékité. La guèr, la relizion, la pou détrui in nasion, lo san la pou koulé, Bondié, ousa ou lé, ousa ou lé, Bondié, pou sov limanité. Sièl la inn donn kèr tout bann diktatèr, ousa ou lé, Bondié, pou sov limanité. Fé rant in takon lamour dedan zot kèr, ousa ou lé, Bondié, pou sov limanité. Sièl la inn donn kèr tout bann diktatèr, ousa ou lé, Bondié, pou sov limanité. Fé rant in takon lamour dedan zot kèr, ousa ou lé, Bondié, pou sov limanité. Sièl la inn donn kèr tout bann diktatèr, ousa ou lé, Bondié, pou sov limanité. Fé rant in takon lamour dedan zot kèr. Bin, nou rovoila, nou rovoila apré se morso. Fredo, laba, lot koté la, la reparti, li la di konmsa, bin, mintnan, li lès aou pou troizièm round. Troizièm round, ouais. Troizièm round. In kas lé kui ankor. Ah ouais, ouais, ouais. An tou ka, zot i èm amizé, i èm kas lé kui, ah oui, i fo, fo gard touzour, fo gard touzour le sourir, hein. Ah, hein. Voilà. Ouais, é donk, dan lorkès la, hein, donk, nou la di, na tout banna, ta la, é néna dé moman doné ousa néna dot instriman ki vien. Èske fine ariv azot de fèr dé bèf avèk dot pèrsone, d'avoir dot artis ki vien shant in ti pé avèk zot é tousa ? Oui, oui, bin, souvan, dèk nou zoué avèk le group Métis des Îles la, oui, é bin, mi fé in ti koukou osi avèk lé gars ki zoué avèk moin. Néna Harry klavié, Patrick gitar, na batri, Désiré. Oui. É apré, na bas Nadi. Dakor. Voilà. Ah, sé gars ki, par égzanp, kan nou fé dé repriz, sé banna i akonpagn amoin, an fèt, tu vois. Dakor, alor, OK, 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 alor. In ti big up banna. Bin, lé bon, alor, OK, alor, bin, ékout, promié album sorti, le klip i vien bientôt. Oui, i vien bientôt. Épi sa, toi, di amoin, atèr la, pou li ariv osi, kan nou sa zoué, bin, lé sir ke, bin, nou fé dé bèf osi a la fin. Ouais, ouais. Bin, i ariv, na dé mizisien, bin, nou invit banna pou zoué. Ah, ouais, apré, sa i gingn zoué in ti pé, bin, i zoué, sa i gingn shanté, bin, i shant in ti pé avèk nou. Ouais, ouais, ouais. Konmsa, nou partaz, parske la mizik i rès touzour in partaz osi. Ouais, ouais. OK. É zot i trouv ankor pa mal de pèrsone zordi, i apèl azot, zot konmsa, vien anim zot mariaz, zot manifestasion konmsa ? Oui, avèk la kriz, lé vré ke de moin an, pétèt de moin an moin, mé la, i rokomans in ti pé, par kont, hein. Ouais, ouais. Parske apré, sé lé moiyin osi, parske lé vré ke mi di, Justement, an parlan de moiyin, mi koup aou in ti kou, zis, parske néna bonpé d'moun toultan i poz amoin la késtion, i di, mi koné pa, moin, in orkès i kout konbien, sa ? Hein, pou alé zoué dan in mariaz, in kominion, in batèm ou in soiré, i kout apépré konbien ? É bin, nou, an fin de kont, i dépan sa nou sa zoué. Par égzanp, si nou mont Sin-Dni, si nou zis Tanpon, par égzanp, nou abit Tanpon, le pri sra pa parèy kan, par égzanp, nou vien a Sin-Dni. Voilà, voilà, voilà. É bin, sé sa, an fin de kont. Mé apré, mi di, bon, i vari, apré, i vari selon, apré, i fo gingn kozé osi. Ouais, ouais. Épi voilà, mé mi di, sa pa dir le pri, in pri, in pri. Ah, bin, mi sé pa, moin, 300, 500, 1000, 1500, 2000. Ant 500 é 600 éro. Ant 500 é 600 éro apépré, alor, hein. Donk, non, mé lé inportan parske lé jan ki rogard anou, néna bonpé, mé lé sir ke la, i rogard anou, nora forséman in zour ou lot bezoin d'in orkès pou ni zoué dan son afèr. Oui, oui. Mé listoir konm moin, li, parske konm mi koné pa konbien i kout la, mi oz pa apèl moin, mé la pèr, atansion, i di amoin apré, konmsa, ke sa i kout 3000 éro, ma pran moiyin péyé. Ah non, mé 3000 éro. Donk, mi ézit, mi apèl pa. Mintnan, nou koné ki kout ant 500 é 600 éro. Ant 500 é 600 éro, ouais. Nou na le tan prépar anou dé, troi moi an avans, nou mèt in ti moné tou lé moi de koté, apré nou koné ke nou gingn apèl in orkès, nou gingn apèl lékip marsial, ni zoué avèk nou. Laba, lorkès i apèl koman ? Métis des Îles. Métis des Îles, hein, omoin konmsa, i gingn anim nout soiré le soir. Voilà. É la, i fé séga, i fé maloya, séga, éléktrik, i fé tout. I fé de tout, ouais, nou fé in pé de tout, ouais. I fé de tout. Voilà. É i fé ankor in pé slow osi, de tanzantan ? Slow, oui. Ah. Slow osi. Ouais, parske sé le sèl moiyin dans in slow, sé kan néna orkès. Voilà, sirtou kan, par égzanp, i démar, bin, souvan, banna i demann anou in slow pou la marié. Ah ouais. Voilà. Fé la marsh é tout ? La marsh osi. Ah bon, dakor. La marsh i ariv ke nou fé osi, hein. Mé ouais, mé zot la vi koman lé gayar la, alor. Donk, ézit pa, apèl azot, hein. Épi apré, i kout pa si shèr ke sa, hein. Donk, ant 500 é 600 éro. Linportan de dir, hein. Moin, kan ma konstrui mon kaz a 50 000 éro, ma di tout le moun, moin, i kout 50 000 éro. Apré, konm ti di, i rès in fantézi kan mèm, hein, mi di, i pé mix lé dé osi. I pé mix lorkès d'in koté, épi apré, voilà, non, bin, souvan, sé sa, hein, sé sono avèk lorkès, hein. Dakor. Sé souvan lé konmsa. Dakor. É avèk zot, néna le package, i pé avoir lé dé osi ? Non, pou linstan, non. Pou linstan, sé sèlman lorkès, hein. Pou linstan, sé sono apar é lorkès apar, hein, apar. Dakor, alor. OK, alor. Bin, an tou ka, mèrsi bien, Martial, hein, nou té dan sèt émision i apèl Koz pou nou, la. Mèrsi. Lé dé tradision isi, kan i ariv a la fin de lémision, konmsa, i fé in ti remèrsiman, parske souvan, défoi, nou na pa lokazion de dir mèrsi a dé jan, hein. Oui, oui. Si lavé in ti mèrsi a dir a kèlk pèrsone, la, kisa ou noré di mèrsi, ou ? Oté, bin, mi di, bin, mèrsi pou tout lé gars ke la travay dési se maxi CD la. Ouais. Mi di le non, hein. Ouais, ouais. Bin, néna, OK, néna Médéris Payet, la shantèz. Ouais. Néna, o pèrki, néna John Rivière. Ouais. Batri, Olivier Brique. Oui. Klavié, aranzman, Olivier Brique osi. É apré, bas, mi kroi, té, ma fine oubli son non, eskiz amoin, lé pa marké, lé marké dan le CD. Lé andan, i fo lé marké dan le CD. Voilà. Bin, Pascal Mardemoutou. Ouais, ouais. Bin, tousa la donn amoin in koudmin pou fé se maxi CD la, é Laurent Thésée la foto. Dakor, alor. OK, alor. Bin, mèrsi a tout se moun la ke la èd amoin pou fé se maxi CD la. Dakor, OK. Hein ? É ma oublié osi Jean-Claude Amouni pou le son Studio Oasis. Ah, Studio Oasis, hein, dakor. Voilà, la Rivière Saint-Louis. OK, pa de problèm, hein. É mi di ke si na dé jan i bezoin azot, koman i fé pou zoinn azot, na in niméro de téléfone, na in kontak ? É bin, na in niméro de téléfone, 06 92 11 04 32. Dakor. 11 04 32, lé ékri la. É mi profit osi pou fé in ti koukou a Oasis Production, a mésyé Payet, José Payet, hein, ki rogard anou souvan, in gran kamarad, in dalon. É dopi lontan, li lé dedan, li rès ankor dedan ziska zordi. Alor, kan néna bezoin pa suiv, hein, an dizan ke demoun kom i èm la mizik, i èm la mizik ziska dernié, a fon, a fon, a fon. Li vé pran sa retrèt, mé li gingn pa. A mon avi, li gingn pa. In ti koukou a José Payet ki ékout anou osi. É gitar, Jojo avèk Cédric Hippolyte. Dakor. Ah, Cédric osi, li zoué èk zot, alor. Oui, oui, oui. Ouais, dakor, OK, alor. Bin, lé bon, alor, OK, Martial, mèrsi bokou. Hein ? Mèrsi bokou. Mi remèrsi Jean-Marc osi, la ni donn amoin in ti koudmin pou fé Caron dèrièr la. Voilà. É Frédéric Barib, le bassiste. Pou la bas dèrièr. Lé bon ? OK. Bin, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon Koz pou nou. Épi apré, nou di, banna, zap pa, rès branshé sur Kanal Austral Télévision. Nou néna de la mizik la dsi, nou néna de la kuizine la dsi, nou néna de la kiltir zénéral la dsi. Bin, apré, nou, apré, bonpé spor, hein, nou néna la politik osi, sa alé rod in not koté. Shé nou, la poin sa, zafèr konmsa la, hein. É nou retrouv la proshèn foi. La proshèn foi. Mèrsi Kanal Austral. La, nou koné shomin, nou koné shomin, astèr. Alé, nou retrouv osi la proshèn foi dan in nouvèl émisyon Koz pou nou. Alé, à bientôt.